Sabat Pagunla, the English Lenarani, New Tarsia, Saturday, that the good cheddar pagut is in Nasloresi. Sudarati is it to the Taz or Yasega, that Chili Martinus and Nip Upecayano Minipisandra, is it Corsartafin, the Tayartu is offended to participate and in Asadai, I don't look at Suliarzi Tarsimanera, participate when every Sartu Chivo. Should partim with any Asartu Tasapet, should any Asartu Tasing Lit. Sudarati is it to see the Suisun, the Chili Martinus and Nip and in Asa at Tugai. Tamas partim with Tungasunarat, partips on Mosum in Mikorto Trafiani, a Mosleno Sutrahtu Egatianic, Isumakaput. Tama Maturita Sugasatu Mutsuda Susun Nutlu, the Chiginicum Nathutic. Fleming Nielsen, Sudarati is it should summer so me in Mikorto Trafiani, and in Asariso work. Fleming Nielsen, Matthias Matthiasen, Peratigadugo, Suda Susun Nut, the Chiginicum Nathutic, to say a suited Akutigaduit, October of Tour to Vienna, Nedonabut, Dagumi, Isikoris Sunni Semut Partip, Akiris in Ratanera, a purpose of bad. Yeah, also, Eliki will give some yander, and in Asartut, Tama Top Bizarre Artis or Utsugo. At det regnskab, som der nu bliver fremlagt. Køen nærmer sig det retigeset tidsunde. Anninger er sendt nætter så tid. Oktober 22 er nede, der går jo med sig med at være bad, så det er et uret til nægge. Men er mod akkurat om med, at slagt at et af nat, der er med at køen nærmer bare vej. Da kunne han ikke udbygge jernom med, ikke også sådan rammer mod, og det er til en etterne, så det er til i sit tidsut 50.762,50 koronet at dårse med været. Da kunne han 26.900 koronet til det Martinus indip, udbygge jernom med begge sammen rennet at dårne rasse med lutik. Med det siger det deres uge slagt op, i sikkert sammen i særnet kan tilføje 3.654 koronet af den rasse med bud, og resu er mulig 25.500 koronet og gjør man nærnak af den rasse med lutik. Med det så går jo nyt, så er det prøvsen imod nævren i andre nyt, bedet og sådan er nyt kan tilføje 5.860,20 koronet af den rasse med bud, siger det Martinusen Nislo. Nutternerenut er givet ikke set, kan tilføjet 14.214 koronet, så det rettige sit tøt er givet sig med været. Der er gået til gerne 99.990,70 koronet opbudt. Jeg kan slet ikke forstå. Kina lærer til at partie mod at du må sige til dit tut, så der søges under at nælder sin navn med søg på sin navn i lager. Når jeg så sager sin hjerne, partie mod at jeg har sagt du der sabbat, på sin navn i lager. Udsøbka kasutika, nemmenak akkurat du sagde. Hvor er selve bongen hen? Så der er til gæst til sit udsøbka kasutin, at jeg har sagt du et skrændere nødt, at begrusenak, kim løber til på sin navn i lager. Når det er nyt at give det sådan noget gavet til at ingen af sig siger i slet, parti i munden at du må sige til ramme dig, der sender en om min syge ceramik. Til det Martinus indlæb, siger der søges under rillo, at ingen af sig i sikker i sammen i samut, giver i sammen i samut, at den rasmængen er bad. I nat sagt du næsut i nummi, at du er særligt det billedet, til det Martinus indlæb, hvilke sagt der er rettere som er så, og ret til at du går. Kan du være i landstinget, hvis du er syg? Når bare som er sluttet, i nat sagt du næsut i nummi. Nämik, sutliv med at vende sig til sutjeruget til, så bliver man ikke sådan en rettet tilbudsjuk. Det man nu bliver sådan en sådan en rettet bog. Der man med der man sutjer til den der sutjer mod at du med sutjer til sjuk. Der man er lidt nu i det chartene i der sutter til det tidud sutjer sin nani at sige mig. Sutjer til sit sut 2018 med bedre sin rettet Men er det jo en af sagtene, at der er til mig et af sagtene, der er nummer med parti 1,1 millioner koronen, ikke? Nu er det garcia ned og giver mod det bedste sagtene. I sit går sagt sin nummer, at ingen har sagt det ud, så garcia man om mod bedste linjer til de Martinus i Nip, i du mange indre bare. Der er simmer og andre en arbejde, der slår rigtig mig ud, hvis du tager nummer med en hjert, du er der simmer og sender jeg til at løbe net sagtene, så du fikker sig med i, så bliver garcia. Tidde Martinus indip anninger af sin ikke at om nødløse med nummik, basilien rigt bare sin angelsløn nærbej. Anninger af sammen at om nødrettet parti mod at du med sit rettet og sit dana i som rapport. Altså skatterborgernes penge... En nu der er sødt, at gælder rar og der er sådan at bare til bange. Bukket tog godt beslutter med anninger du er nælderne gode, så ligger han med lukket rigtig godt anninger nælderne gode. Tidde Martinus indip parti, men ikke sier dælerne inden at sattene i deres rettet.
Napparsimallunilu sulingiffeqarniaraani ullut 14 ataapagit sinniisumit taarsernerarsinaangilaq tamannami inatsartuni malittarisassaavoq. Inatsisartus regler er sådan. Inatsisartut inatsisaat imaapput ullut 14 sinnerluit napparsimaguit aatsaat sinniisoq aggersernerarsinaalluni tassaloqitinni pilluttooruma timinnilluunniit napparsimaleruma. Daar waren het tijdstuni zulinnessa goma. Daar ging het tot tijdslongaluniet perkisartaria kapunga. Komen grafiksen massoop in mekaar tot grafieni. Sierder suusut naar suusut de resoosie masullo. Jan Joe zaitsen nip is om naar suusunere partieb. Sierder suusunere nut in minam mullo. Saasusinerlunne rosak tiede Martinusin isumakapok. Og det viser jo bare, hvor dårligt... Så jeg synes, at jeg nok er ikke sådan, at der er tingene så opdæssende. Det kunne jeg gerne have på. I som er ret ud, i sig går i sænere end om, ikke skulle jeg ret ret ud. Der er mange lærlige. Der gør du ind i sig mod Amma, når jeg går ud til ret ret ud. Til min mig synge i sig som mod Amma, ikke lige så kan det gå op. Der man er bare tip, at jeg så du til i sig her, i som er ret ud. Det som jeg slet ud, er jeg nok, du ikke takker mig i. Så lige så er jeg ret ud. Nange borslo. Jeg har været tvunget til... Nagosab nalunarsugai ayornerpaafinnilu assit Facebookimut ilisariaqarsimavakka takutinniartariaqarsimavara sapigaqarlunga inuit malersuisut upperineqalersimammata fordi at de her mennesker har løbet med på det her suleqatigiisittisut aningaasaataasa sumut atorneqartarnissaanik aaqiisoqassappat nunatamakkerlugu ataatimersuarnerni eqqartorneqarumaartut siulersuisuunerni ilaasortap neriorsuutigaa aningaasartuutit partiimut tungassutarnersut suullu tungassutaringinnersut erseqqissarnissaat kissaatiginerappat nunatamakkerlugu ataatimersuarnermi eqqartortariaqarput sode noe landsbøde må tage. Asien i corona virus at du kigger ud lidt på krisisimasok, så bare til begyndende at kigge ud lidt på sit sin rapport. Man er det, du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt til simasok nu der er der så asien i top bare sin rapport. Bine rapport du nyt lidt
tämän tupinnan itsemik, maana tämän makkimitun ylutokanna teki unera, ne korsaana Henrik L. Hansen, tämä on rakpo, imedun engilluni. Kädäsin unani tämän ylutokakringin nissä, angun janna rassepet, angas laksimaan annissa, mutta äädeengas sekä tämän mikmelin rannissa, että pinga autorahluin rakpo. Tsikittu tämän miksi vikin rappaamik ulluni tässämäni, angas laksimaan nissäput, äätsäätlu, missä sortsakrinnammi, tunnillinen rassimanginna, äkissytikin rappet, anisissällutik. Asien ni korona vedrosimik na parsimasima sok alla nunatsin nutikinner meni malittarasissanik malinnissimangitsutut politiin katilluit 9000 koronanik akiligassinneqarpoq pineqartoq nunatsin nutikereernar meni korona vedrosim tunila tuniluutsinnaversaarnissaanik maleruaqqusanik pingasoriarluni uniorqutittisimaoq uniorqutittinerlu ataasert 3000 koronanik akiligassissu taammat katilluit 9000 koronanik akiligassinneqarluni politiin mister Bjørn Tarnabæ, der er man en autorapport. Der måtte mange du ætte til at i mig, i der er til at lade bort. I mit sin nyt, i slags og til en hjertet, der nabbad, kan der sige nu nær 19 i lutsen, når vores sagt, der er rapport, der man er besøgt, at man er rakkos af sig med din narrativ, og der gør sin narrapport, Bjørn Tarnabæ, der er man og rapport, den er slunnet du. Covid-19 er jo nok dårlig, at det er til at lade bort, kan der sige nu nær 19 politiin i uberapport, beslutliveni der kunne bare med det rådkuset med den rengit bedre. I de user kanne sætte nyt, at de ikke ser ni sætte nyt lu. Bjerger sig med sugut. At de ikke sinde rettok og at de ikke rager sig ud på krisseret bog, mere end at svare til at lu nidu med det rådkuset ikke under rådkuset sinde rani at den ikke du nyt til at rage sig mange dag. Angelt sinde om ikke fakt du sinde simut i sumak at de ikke sutit ukiunut kodinut at du sut du sæt er Greenland i mit, de skulle lade i mit nu en navtigende rapport. I meget tid til at nægge udløb en lille sin rid, i der er synet at sige en tid til bitching over jer til deres sæsut, en lille tid til at sige fedt og ret til at. Nu er det ni, en lille sin i samut giv fattu sin i samut i sumak at sige så tit nu der at ukioni kodinut at du du sæt. Januar med 2021 med at du til det sæbut. Det er jo en rigtig god nyhed, ikke bare for Greenland, men... Er Greenland i munden af en gittor, kan det altid du nændelig, nu der også er sæt tider af vores. Vi fisser unge sin norsk i sikker uge, bidder sig også i år sin nærdersløni af sød i du har borg. Der er meget løni, endnu sød til sig sig ud til rigtigt, endnu der er sød løn, siger hun i samme, bidder sig også i år sin nærdersløni af sød. Det skulle lade min gange, at sød nogen nære ting i vagtbud, og nu nære nære sig mange ting. Peter Saros i Oxford sinani satinut atawaqtumillu ingerlatsinissamut siunertarisimullutin Diskulain mainnamut qudimiguudimmik ima ittumikkujataani qerattarsuullutunuani kiffartuusinera Air Greenlandip nuannaarutigisaanik ukiortaami tiuneqaqqissaaq taakummi qudimiguullit ima ittut tallimat angallassinerminnut atulerniarpaat. For kunderne der kommer det her sulitagut qudimiguurin sukkanorsunik angallannaqartalissapput taamatullu angalane sivikinnerulissalluni kiisaru maskiinartaat siikulaanginnerusarput angalaneq taamaarilluni ilorqisimaarnerussalluni isumaqatiisutitnu taatmalilluit angalanermi kinguaattoornermi silaanakkuupat imaatigoorpalluuniit aningaasertuutit angalatitsiveqatigiinniit isumagineqartalissapput Sjovt bidt sit allanger til nisset, indrammet når I sagde nåslo. Kifaktu sin isem i som akkert ting i sujib, nu der i mange var, som en af unge gange om allanger der tunge vinge lango, kring hvad der der gør til lango, i mange der mad til nat der gør til lango, der mange med i som en af sin nisse. Det skulle lige gå at danne en allanger sin om mine, at du kan se mine, allanger Mexico si om mig, 36 nik i deres rasse nasse mig. 2022 nærjertonnerne bisannissartik pidersaarutigaat. Kun jeg tager nu umjærsuakamik senatitsin jakpumut. Tager nu ukiunerani sikokartillungu. Tager vedo tarsisadam nikotillungu kinguattoktunik amma abuusuisinnaangoklut. Angallessinammut kiffartuusinissamut isumakatigisutit atuutsidernissaat. Vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Allertinne sarput qidanaararput piffissarlu sivisunorusoq iqqarsaatigarugu pilersaarusiorsinnaanissaq qidanaarnarpoq
Manna mullu sullissinitsinniit pitsaanerusumik sullissisinnaanissarput qilanaararput. Angallissinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiortaamiit ukiuneqquliniatuut tussat inatsiartunu illuatungiliuttut isumaqataaffiinngilaat neqeroortitsoqarsimanginnera kuetaanile qulimiguulimmik angallassinissanut isumaqatigiissutip 2024 mut killeqarnera akkuersaarneqarsinnaangitsut nalikkersuusunut illuatungiliuttut inuit ataqatsigit aamma partiinalera isumaqarput. I dag synes jeg engelsk sinner mig, at fatte hos en simut, som er til sig under mig. Når det kørser sig ud, er det til vinnet, når går til tingen, når i dag til ud, hvis du der sådan i at fatte hos en simut, som er til sig ud, at kunne sætte dig i tog, parti beslutte dig så at munte på op i et rapport. Det er ikke en kodin, som er til sig under en minimum minut, pizza så der kan sinne så du som er kaffe i rapport. Kig jeg ned, når går til sig så mange når du er ved at du, at kig til at fatte hos en ikke i det mod. Når går op i tog, når bare pizza så er det som at du i det som mange rapport. Det mener du, hvis du siger mig så også en ringer. Men når natto så min sibu, det ser du ikke fatte os en episod til de andre nyere. Når jeg går til tjekkerne, så de andre nyere natte der sinder nogen, og jeg tunge vi siger sinder med pizzaen i tumi om i med det idiot sådan. Kan du så på nu en ikke og kan jeg slå på dem gode dem med dem der du så der sinder nogen, når jeg så til dig som jeg du har slået på det prøve på partiet der er du netop tager du i det sådan noget i der sådan noget rapport. Kan du så på nu en Ukiu kavi yaxshu helikopterim angallanneqartaqum tanginnor ingallatoqqiinnalerimikku qaqortoq 2024 mi mittarfeqalerpat kuitaani qulimiguulimmik angallassineq nilirsuuffiineqarqissasoq piffartuusinissammut isimaqatigissutinut tungatillugu naalikkersuusut tusagissuutinut nalunaqutaani allaqqavoq taamak allaqqasuqarnera naalikkersuusinut illuatunguliuttut aama akuersaarsinnaanginnerpaat kuitaani angallannerup silaanakkut helikopterim ingallasussap 2024 kingorna at du tænker ind, at der kunne rasse ind, og der sidder godt, der rasse ind, der er som gik om, der imme kultane, så de er en rapper, der er rapper. Partien er der kommet, så kunne jeg tænke, kunne vi gå ud med, at fatte os, så kan han nisse, ama, kisse sig af, at fatte os, nisse mod, hvis man kan tænke, så tit beslutte, inden der er sådan, at man ikke skal beslutte, så bedre, partien er der kommet, så kunne vi gå ud med, at det er ikke så, at der er så godt, at hvis man kan tænke, så tit, at der er nærmest, at man kan sinde, så det bliver det prøver og rapper. Når så er sådan, at man kan tænke, så er rapper, så synes jeg, at jeg tror, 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 at jeg Inu itu tak cuci ni tu, siut itu sup dah mari orang semua tu nuah semua anak awak. Ima tu awak kasih sup terus sup pa. Suriya se ima itu siam masih sium tunggu awak kau tu suriya anak kau tak tanya. Uki awak dah mit uki nu tu siut tu nak kurni ilah sini nasi sini tu asak tu ini set kacis tu itu income sium media cik koron ini dari demit narik kasih sini isu makan sini susu yang put. Akit pizza sorlo qarsaatigaluit isumaqatigissutit ukiuneqqulini atuuttussanngortinneqartut attaveqaqatiinnermut naalakkersuusor siumameersoq Carl Frederik Danielsen ilaatigut tungaviterssuuteqarpoq erninermut atatillugu sulinngiffeqarneq sivitsorlugu erninimmusiaqartitsivimik pilersitsineq kiisilu meeravissiartaarnissamut atugassaratitaasut pitsanngorsarlugit tamakkuupput inatsiartut pingasunngormat isumaqatigilluinnarlutik akuersissutigisaat Ernenan musiaqartitsivimmik pilersitsinissamik kissaat ukiorpassuarni anguniarneqareerluni kiisami akuarineqarpoq. Erninermut atatillugu atugassaritaasut pitsaanerulernissaat anguniarlugu inatsisartut isumaqatigilluinnarlutik inatsit atuutussanngorlugu ullumi taasissutigaat. Nuannautisorussuarput aamma sivisorussam anguniarnikugatsiittamanna. Tässä nuo takatiininganit iduarisimaa pakkuun nautia luudu, ida kutareit merkäs tokkissumik, inuuna on asattin nissään, sinä kutin pitää nousun messe, kun ässoja fiina kammata. Nämmin asottuni sudifillit, okattussani ru sudifillit, ennin ammusia katsin kannarat, ullok mennetikin luo, esiingit soujussuu put. Okattusset sudifirafiutani, sudisut, ennin ammut etätillugu, sudingifirannon minni, enningaisasia katsin rattak put. Nämmin sottu niti, et offe kattut piffissämi äädengassimäsumi, äningä sassia kattakput, piffissällu sinnerani, ennin ammusia kannissamut, kommonimut, kinnut kattallutik. Nämmin sottu ni sydiffe kattut, o kattusseni sydiffe kattut, et uäännut, närimmässänni allukit, ennin ammusia kattit sivimmik, pidässit sinissämik, sakkumius iso kakkaamat, demokraatit, isumakataisi mängikkeruakput.
Ernamusiakatitiviulli, Naminar Sotik or Rattusanit, Sudifirafinido, Aningasedason Rattusanera, Democratit, Isumakatadan Ranut Berkutavok. De Sultum una Basels van der Kassatio, Democratin en Sultum, Nangadarnico Edwarpo, de Persisan Lokis, Sudia Engelsen Ranita, Velugo, Susesarat, Akimoslu, Sudratin Rani. And then she got through the Ocasis in a catasmo in a certain session or so to teaming and it. The screening of the asset must check in a salad and the previous one would have put them at the end and the regain also make shooting if a carnism in a two carnish and tongue of Saint Peter City. Nach to know me, Ernin on me, Miravisiah Tanner, Middle shooting if a carnor pillow in a chart in a tissue in noir by Sakatani at Uchidi Shark. Ernen on Musiakartitivik Yuri Balakatani, 2000 in a tumi, at Utidisiluni. Nunatin if in million nobs, Sidaswani, it is Menarasloa, Dr. Pelu Koyansen, Nunat a seeing it should agong and if in million nobs, Sidaswani, Sudiakartun to the Ratari Sark. Pipelu Koyansen, Nimi, Nunanita Madani, Filmidio Taffy Soup, Niviaxiak Smilda, Abusu, Bisugit is in Narasion Ranut, a Sati in the Ratani Seminut, a Tiokamapok. Tekusin sitsitut Pipedukkoa Jörnsin filmidionne rupsidaksuani sydiakannon minut etetillugu kultuurikkut tutuusin nittenimi nassonnaasonne kakpo. Tänne tyskit isikin nääräsiedi johtaa fissuenut nengäkättäärty diessep niviassiaks millä apullu pillugu immikkohtu isä iräni ässäätsikin nakatäänissä minut isumakatsikistysi johkammerpo. Suliaka katasutut, de kutsinissara uannut pingarut rahluin narpok. Tamanna nunet tamalat akonnen ni suliakan nissennut. Matokpas suannik ammasin naammat. Tiviikkut nengarat tartartuudas sussep tyskit filmidiohtar fietä Konstantin Filmsip nengarat tartartuudiara dugu isikin nääräsiärissä vää. Tänne du den makki minunet sinnidu immiun nakassesok bibedukko jön sinnip okaatsikaa. Konstantin Niptesunga ukkatarin ninnara nuon naarutsike lugulu atakkinak tippara. Allorjannan mitanna pingartorjussuuvok. Nengakattartu muslumanna allaatsikin nakataasussan gortup filmidiamik editsarsuisok tuduit nunannersok amma asantsi sudakatsikisussan gortpaa. Amma asantsi HBO-op isikin naagassiaani tusaamana kalluaktumi The Handmaid's Tale-imi editsarsuisuuvok. Isikin naagassiohtartunit nunapinokkaavisa okalittuassartaanik isikin niittokalersok pikinnaasaanillu isikin ninjarnerulersimasut isumakarpunga. Tenskisut okaduttua diak aduekkiohtumit piita hyvimit 1912-simi aduekkiarina kakpok, okaduttua diaklu syöhälfemsimi filmidiarina kannikulluni. Okaduttua mi allaatiin nekataasutut siunnersortaan nannan miit sunniut kannarussaanga. Tää maamat okaduttuap okaduttuarina kannaranut sunnerkataasin nannarussellunga. Altså, vi arbejder rigtig meget internationalt. Jeg tror, vi ikke udgiver dig nogen mere sorg, vi bedre kører Jørgensen, men jeg skrifter til jer, når vi ikke udgiver ni akkene og maslønne, ikke en udlønne, så det er rart på. Der er meget med til, vi kunne nænge rettere dårligere søsemme, at lade til en lignende samut, vi er rart som er søttet, men ikke som er rart på. Ab, nu nat, der må lade at gønne ni bergadane samut, og hun ikke kan mig lade sig give samme, og hun er nu en narotigare. Nitunotrisimit Grønlands flø 2002 er Greenland ugivende trisini nu netin nulandutlu allanut sidannekut angallasinermi kifartusisuvo Heinrich Møller er du 1989 simit trafik aspirantitut i din hjerne ni allartikkamiulli ullumikkumutsuli er Greenland nimi sudisuvo ekkamasetikkarsartipakput Heinrich Møller ugivende 31 er Greenland nimi mannemut sudivo Ukiunidu takkuneni inriahtonner papiedaksonnermit karasasiaksonnermut nunner allanguotitut annerpaatut isigalugu oqaatigaa. Allanguorsimaqaatasimaappoq allartikkama papiedaksornerujussuaq ingerlassimaarput
Sutsu tamami pepidisetio dingatin rapput. Asan nami atletiset, pidicit, asan nami atlanta samata, pidicit paoi suis en asaniku. Dat is om te gaan dat ik als zij aan nam, maar de kaas is nu niet Amali, die de vaccinatie niet tachtig gekut, het te werken zien er in de jacht uit dat loer simawok. Pas is het semi, zoeken naar zoemik, binnenrassen naar simaput. Zonder de mama, pas is het zoeken zo zoemik, zoeken rassen naar dan nikoput. Daarmee ik het telefoon in het faxik, telefaxik, goed daarmee ging het lijst, maar de pas is het sowieso, sowieso nou zoemik, bissachtig als opbouwen. Jo, wie? Merk het eerst, de rijtje, ik heb het hier rijken. Daarmee ik het. Maar zie nog bij de takkakas, de pasjes en uiteindelijk bezin naar Zakpo. Daar met hem in de reactie dan nog zoek eens in elkaar. Ook in het schaal en mijn slinging keer op het gezicht. Daar zit toen uit in de reactie dan zoek eens over zoals je mag. Heinrich Müller, ook je persoon is jullie verminderd, maar niet nu naar een paar waar. Zul je het uitslommet, uitslommet, niet graag zijn naar de. Zul je vinden nu naar een paar waar, het is uitslommet, uitslommet, als je in de jaren. Sida ayortungnor sinnaawoq nappersimasum angallassariataarsinnaawut uyaasariataarsinnaawut sorpassuit takkussinnaasarp ullu ingerlanerani taamaattumik pissanganertuaannarpoq ullorqaneq inernequrumaannersoq imma sisaman soraarnissaagaluarput unnukkut aqqartungaan aatsaat soraarsinnaasarput Heinrich Müller tulluusimaarutiga kalaallit amerliartuinnarmata ea Greenlandimi sulilertartut Så om du slås i mannen går der med at ukiu tak ingerlænderne inderjatterne er kasseret til at du kalder på højsut kaldes flyme er grinlænder som lidt andet kuppet bidu tog besøg andet kuppet sakkesut at det fik mig lam kalder det amerlærter til at du sulifit at du sulifit am andet du når som ikke am man kunne kalder det ikke ingerlænder der andet den det som du slås i mannen Coronavirus i dag til morgen til sin anden mod gik lidt syg når på grundlæggende er Greenland i ugen i 30 år til sjovlen besøgt til går til mig næste uge til sjov til gennem så man mod syrlig kapu binisja når du nærmest lagt op er Greenland i bare sjov til sjov til gør at lige at det er Greenland ugen i 30 år kan jeg TV kun nu en par år til TV end at lige at sin resag Der må gå på tilbage til begyndere, der ingen slænder er nu, der siger sig til det i dag, at jeg ikke nærer sig tilbage til løbegyndere. Når løbegyndere.